Hi mga kabukid, welcome back. So karon mga kabukid no. So magsugod na pud ta og panghawan naman noon. Magsugod na pud tag pangumpay na ta dire karon mga kabukid no sa atuang kumpayanan mga kabukid no, mangumpay ta dire mga kabukid. So mao ni ako ang mga kumpayanan dire mga kabukid. Mao na mga kabukid oh. So perti jud in taong pagka kuanan dire mga kabukid no sa dire no sa mua perting kakahuyana mga kabukid no. Tingnan nyo mga kabukid no. So pupunta tayo sa ano mga kabukid, kumpayanan mga kabukid no, para ano, para simulan na natin ang pagkuha ng mga damo mga guys, mga kabukid. So video for vlog na naman for today's vlog mga guys. So ito mga guys, sorry na naman tayo, vlog na punta mga guys. Mga guys, magandang hapon sa inyo dyan mga guys. So karon mga guys kay mangumpay na po at syempre matik mga guys. Maghiwalang isina sadyang di maging tapat sa'yo. Nakalimot na ako na nangyaring di ginusto. Ako babay kaya kanding mga guys oh. Nay kanding mga guys no. Kanding sa ako ang iyaan mga guys. So nahawa na po diri sa mga guys. Hawa na mga guys. Gihawanan nila mga guys. Mga kabukid. So ayan mga kabukid na nato diri sa ubos mga kabukid no. Gakahon kina mga kabukid no. Perting ano tungason kina mga kabukid no. So syempre kay kugihan man, kugihan. So mga kabukid, sugdan na po nato ang pangumpay. Welcome back my channel, YouTube channel. Welcome back. Sa iyong landas. Sa iyong landas. Thank you for watching mga kabukid. Bye bye. God bless.